Hai teman-teman, kita bertemu lagi. Aku mau ngaji nih. Aku punya ini dan punya meja ngaji. Kita lanjut ya teman-teman. Oke. Wa ala fi dunia ya ida fa ida tuwina fa tidak ya Allah ya Allahu maaf dia lai ya afi visia da iya fida ya iya fi ya iya fi fida lai wa ista ya iya fida wa isa ya afida wa sidala la ya ala fi dunia hasana ya afi dunia sudah kalau ngadim ya ala fi